Do ni komencu nian kunvenon, ni dankas al vi ĉiuj pliafoje pro via atento, ni dankas al Ladislau, nia cara amigo que o presentas, que o conducas la studo de la libro de la spirito, e pri la ĉeesto, ni dankas pri la ĉeesto, pro la ĉeesto de Ieda en nia programo. Ŝi estas nia unua damo. Kaj ni altigas nian penson al nia amata patro, al nia universala patro, al Jesuo kaj al bona spiritoj, que ni povu havi protekton, inspiron, porque ni povu fari bonan kunvenon, per bona studo de la libro de la spirito. Hodiaŭ ni studos la lastaneron de la dua ĉapitro. La temo estas pri materialismo. La unua ĉapitro de la dua parto parolis pri la spirito mem. Kelkaj detaloj pri la spirito, karakteroj, origino, naturo, kaj tiel plu. Kaj la dua ĉapitro parolis pri la encarniĝo de la spirito, pri la naskiĝo de la spirito. Kiam la spirito encarniĝas, ĝi loĝas en nova korpo. Ĝi loĝas en nova korpo, ĉar la spirito estas eterna, estas senmorta. La spirito estas unu sola, kiu loĝas per diversaj korpoj. Ŝanĝas la korpo, sed la spirito estas la sama. Kaj materialismo, kiel mi diris al Ladislau, la libro de la spiritoj, laŭ la titolo mem, ĝi estas libro de la spiritoj pro la informoj donataj de la supera spirito. Sed tiaj informoj estas pri la spirito. La celo de la libro, la ĉefa temo de la libro de la spirito, estas la spirito mem. Sed la kontraŭo de tiaj ideoj estas materialismo. Materialismo ne kredas la ekziston de spirito. Kiam kuracisto studas en fakultato pri medicino, li studas la korpon. Li studas la korpon per detaloj. Kaj foje ili demandas: kie estas la spirito? Kie estas la spirito? Ĉu vi vidas la spirito en tiu ĉi korpo? Claro que ne. La spirito iam foriris. Ĝi estas en la spirita mondo. Kaj tiu temo, tiu
retorno del espíritu, fosse la morto. Esta é a título da próxima capítulo. Entendeu? Do la sequência do estudado, estas sequas logican manieram. Do la materialismo, estas tudo la contrao de espiritismo. Entendeu? Cai mi legas, num tempo mi legas, libro de Deepak Chopra, por exemplo, em si um livro, em si um verbo, lhe desenvolvas la temon pri medicino menso corpo. Aí lhe consideras lá que existam de intelecto, lá que existam de foi lhe usas la vorton spirito, animo, la vorton menso, lhe montras que crom la corpo devas existe e a intelecto que o dividas la corpo e que dê la comenzo de la surtera vivo e que de la comenzo de la surtera vivo e que de la nascidio mem de la concepto. Entendeu? Então, estas bona legado, Deepak Chopra. Ladislau, mi transdonas la parolon al vi. Conduco-ne. Cara, gefrato, odio, mi pripensus gravam temam, la materialismum, caediei consequențe, por la spiritui. Unui me devas dir al vi, que espiritismo estas basitas sur tripiedo, que estas filosofio, scienzo, kai religio. Kai la malbono de la situacio, estas mi parolas rilate al mi men. Estas que kiam ni apartenas de unu religio, mi men estis roman catolico. Kai oni estas kun nia menso, em tiu tempo mia menso estis cristalidinta, raididinta, kai ne capabras vidi la belezo, la que estas espiritismo. Pro tio que se ni parolas belai teorioi, belai vortoi, plena eratio, quelcai ne acceptas, nur vidas la nomon espiritismo, kai forlasas la tuto. Do, tio estas domaggio por la propria animo. Kai mi, in la comenzo, diras al vi, ne havu antaiudio. Analiso vi men la doctrinon spiritismo, kai vi trovos belan resonadon, vojon, paroloi, que povas transformi vian vivo. Char espiritismo faras tion por conduci la homon al pli alta esfero, ao pli alta vivo, kai hodio nia temo pri materialismo, essas tute la malo de espiritismo. Que ni parolos, kai ni basidios sur la instru de Allan Kardec, que esses em la libro de la espírito,
rodio ni tractos, nur do demando, que o essa sent que vardec sepi, cai sent que vardec oki. Cai ancam, ni raportos, lá espírito de que cai fama, Brasília, espírito, e que o idone sian que o clarigues pri la vivo translamonda, que exemplo Andreu Ludovico, pri la libro nia reimo, kai usus tiui vercoi por montre al vi la consequenzo de la materialismo, ni provos compreendo nem nur teoria, sed la practican realizam de tiu temo. Que estas materialismo estas credo que nur materio existas. La consticio estas producto de la cerbo. La vivo finidias per la morto. Lau la espiritisma doctrino, tio vidi puncto esses limigita, char di ignoras la semortan naturam de la spiritui. Do nividos do demando, que o essa sente que vai de que sepe que o montros que materialismo limigas nia compreendam de la vivo. Que ela demanda sente que vai de que o que avertas que materialismo estas dangeira char de detruas la ideiam pri responder supposti la morto, de povos conduque al morala indiferentezo. Tio e temo que uni pritractos em la dua parto de la libro de la espírito, que estas la mondo de la espiritoi. Que estas la dua capítulo, que o temas pri encarnido de la espiritoi, ni em antal aí conveno e pritractis la temo selo de la encarnidio, que pri la animo tio do temoi ni parolis em la pacinta conveno de la pacinta monato. Do se vi interessidias pri tio temoi vi pova serte em lareto cai vi trovos din. Cai num ni estas em la tria ero de tio ti capitro de materialismo. Vido la bildo, kai tiu bildoi inspiras nin, constate que la scienzo, se la persona vidas nur la corpo, la afiro que la oculo povas vidi, ili ne vidas la animo, do tio conducas ao materialismo, tio ne etim la microscopo, se oni vidas la celoi, kai trovas neniu alian, doni irus ao la unua demando, hodiaŭa demando cent kvardek kiel la anatomiistoj, la fisiologiistoj kaj ĝenerale la homoj, kiuj enprofundiĝas en la naturaj sciencoj, sim preskaŭ ĉiam lasas treni en materialismon. Do tio demando estas tre interesa. Ĉu vi pensis pri tio? La personoj kiuj enprofundiĝas en la naturaj sciencoj, ili preskaŭ ĉiuj estas materialismoj. Kiel tio okazas? Do ni vidos la respondon. Fisiologistoj pri tio concludas el tio kion li vidas. Fiereco de la homoj, kiuj vante kredas ke ili ĉion scias, kaj kiuj ne konsentas ke iu kuŝas for de ilia komprempovo. Ilia scio faras ilin tro menfidej. Ili pensas que la naturo havas nenian secreton por ili. Tio estas la respondo de la personoj kiu enprofundiĝas en la scienco
Do, dividas ente tio respondoi, pluraj interesaj flankoj de la persono de la homa personeco, ĉu ne? Unui estas que la fiereco, ĉu ne? La personoj pensas que ele scias ĉion, li esploras la ĉeloj, la molekuloj, la atomo, kaj diras, mi vidas neniun. Estas du materio que estas tie ĉi. Do, tio estas danĝera vojo, ĉar la personoj forgesas que estas ion trans la materio, ĉu ne? Ela diz lá, Isso. devos este, la contrao, estas samikil, la credo pridio, ni vidas en la universo grandan harmonion, grandan detaloj que devas esti considerata, devas esti donata al ia superega intelecto, ĉu ne? La samo okazas rilate al la corpo. Ni vidas que la corpo sin presentas sub la gvido de ia intelecto. Devos este intelecto. Ne nur la corpo per si mem. Ne nur la corpo per si mem. Sed la corpo dividata, conducata per ia intelecto. Ĉu ne? Yes. La alia demando estas cent kvardek ok. Ĉu ne estas ia bedaŭrinde que materialismo estas sekvo de studoj kiuj kontraŭe devus montri al la homo la superecon de la intelekto reganta la mondon. Ĉu oni de tio konkludu ke tiu studo estas danĝeraj? Bone, tio demando estas ankaŭ tre interesa. Do ni vidus la respondon. Ne estas vero que materialismo estas sekvo de tiu studo. Tia falsa konkludo estas tirata de la homo, ĉar tiu ĉi povas misuzi ĉion, eĉ la plej bonaj aferoj. Krom tio, la nenio teruras ilin pli ol kiel ili deziras kredigi. Tiaj fortaj spiritoj estas pli fanfaronaj ol kuraĝaj. Devidos la daŭrigo de tiu respondo, multaj estas materialistoj, ĉar ili trovas nenion kiu povus plenigi la abismon malfermita antaŭ iliaj okuloj. Proponu al ili ankoraŭ por sinsavo, kaj vi vidos ilin al ĝi plej avide alkroĉiĝi. Mi pensas que muitas pessoas em momento de sia vivo estas materialistas, ĉu ne? Ĉar la religio que oni sekvas ne klarigas al ni, kaj ni vidas tiom da maljustaĵo en la mondo, ni pensas ke Dio ankoraŭ ekzistas. Do tio kondukas al materialismo, kaj en tiu momento ni estas tre malfeliĉa, ĉu ne? Ni vidos en ĉi tiuj respondo que la vivo ŝajnas ke ni estas preskaŭ falante en abismo, ĉu ne? Kio estas post la morto. Do la persono alkroĉiĝas
alla materia ravaja, sed la materia ravaja ne donas securetso al ni, multe da mono, exemple, li povas malsanigi, estas tute iluzio, char, porque ni estu felice, ni devas credi, ni devas confidi in la eternitzo de la vivo, e la protecto de Dio em nia vivo. La persona que estas materialistoj, ili multe suferas, ĉar mi ja estis materialistoj, ĉar mi ne komprenis la justecon de Dio, nur poste ke mi konis espiritismo, kaj mi konis la teorio pri reencarniĝo, tiuj montris al mi okuloj la justecon de Dio, la povo de Dio, ĉu ne? La protekto de Dio en tiu detalo de nia vivo. Kaj Jesuo mem diris ke li estas la branĉoj, kaj ni estas, Jesuo estas la trunko, ni estas la branĉo. Se ni ne estas ligita al Jesuo, se ni ne havas fido, ni ne kredas je la povo de la spirita mondo, ni estas seka branĉo, kaj ni ne ricevas la sukon de la vivo. Mi parolos al vi, ĉar mi jam vivis en tiu situacio, kaj nun, pro tio ke ni estas ĉi tie, disvastigante tiu ideon, ĉar tiu ideo povas transformi nia vivo, doni feliĉon al ni, doni esperon, eĉ en la plej teruraj momento kiuj ni ĉiuj travivas, ni trovas ŝirmiloj, ni trovas espero por daŭrigi nian ekzistado, ĉar ni scias ke la vera vivo ne estas tie ĉi. Pro tio ke tiuj teorio de materialismo estas danĝera, ĉar kondukas ao egoísmo de la personoj, ao militoj, kondukas ao morto de la fratoj. Tio ne estas bona por neniu, ĉu ne? Ĉar ĉiuj deziras pacon, ĉiuj deziras vivi sian vivon com tranquilo, com sano, ĉu ne? Kaj nun ni vidos la komentario de Allan Kardec rilate al tiuj du demandoj pri materialismo. La teksto prilaboras la erara ideon ke la homa vivo kaj agoj povus esti klarigitaj nur per la materio, vidante la homan korpon kiel mekanika maŝino sen anima. Tiu koncepto kondukas al la konkludo ke post la morto ekzistas nenio krom senmova materio, kaj ke ĉiuj agoj estas esence motivitaj de materialaj plezuroj. Se a persona estas materialistoj, ne kredas que ekzistas la spirita mondo, ele deziras vivi nur por havi plezuro en ĉi tiu mondo, ĉar la vivo estas mallonga, li opinias ke post la morto tio neniiĝas, estas fariĝis nenio. Pro tio ke estas tiuj bataloj en la mondo, ĉar unu deziras havi pli da plezuro ol alia, tio estas trompo, ĉu ne? Tio estas iluzio. Tiaj kredoj povus rompi sociaj ligoj, detrui la plej sanktaj amoj kaj konduki al memcentra kaj egoisma mondo. Egoisma mondo, estas la mondo kiu ni vivas hodiaŭ, ĉu ne? Tamen la teksto emfazas ke ĉi tiuj ideoj estas maloftaj kaj limigita al individuaj opinioj, sen formi iom ĝeneralan doktrinon, ĉar socio bazita sur tia filozofio ne povus daŭri kaj neeviteble disfalos. Do, se unu socio havas la plej granda parto de siaj anoj kiu estas materialistoj, tiuj socio ne postvivos, ĉu ne? Ĉar unu mortus la alian por preni lian havaĵoj, aŭ por ĵaluzoj, aŭ por aliaj aferoj kiuj kondukas al tiuj abominindaj sistemoj. La teksto esprimas la profundan homan senton ke la vivo ne simple finiĝas
com la morto. La penso pri absoluta nenio, poste la vivo creas timon kaj angoron, ĉar malmultaj homoj povas akcepti la ideon de eterna disiĝo de ĉiu amata kaj perdo de siaj kapabloj kaj esperoj. Ĉu vi komprenis ke se ni estas materialistoj, ni neniam lovidos la entoj, kiu ni amas, ekzemple se iu persono estas kapabla, lerta en iuj muzika instrumento, iuj arto, ekzemple, se ili estas materialisto, post la morto ili perdus ĉion. Do, tiu doktrino ne estas taŭga por la feliĉo de la personoj. La ideo de forgesiĝo kaj malapero de sia ekzisto estas maltrankviliga, precipe con la penso que neniu compenso ekzistas por la faritaj klopodoj. Ĉi tiu perspektivo pri la fino de ĉiu vekas teruro, ĉar ĝi kontraŭas la homan sopiron je signifo kaj postvivo. Generale, homoj temas trovi nenion post la morto. La penso pri eterna disiĝo kaj forgesiĝo li grandigas tiun timon. Espiritismo forviŝas tiun timon, ĉar prezentas provojn kaj faktoj pri la ekzisto de estonteco post la vivo, anstataŭ simple rezoni pri ĝi. Tiel, spiritismo invitas homoj ne nur kredi, sed ankaŭ sperti konfirmi la ideon de daŭra ekzisto. Espiritismo transformas la ideon de postviva estonteco el simpla supozo al evidenta realaĵo. Danke al la komunikaĵoj de spiritoj, kiuj priskribas sian situacion kaj novan vivon. Ĉi tiuj mesaĝoj permesas al homoj antaŭvidi sian sorton laŭ siaj meritoj. En la doktrina espirito estas multe de tiuj belaj mesaĝoj. Ekzemple, havas unu libron, kiu nomiĝas, kiu titoliĝas La ĉielo kaj la infero de Allan Kardec ankaŭ. Tiu libro estas tradukita al Esperanto, vi povas trovi ĝin en la reto. En la portugala estas céu e o inferno. En Esperanto la ĉielo kaj la infero. En tiu ĉi libro estas multe da mesaĝoj, komunikaĵoj de spiritoj, kiuj avertas nin pri siaj situacioj en la spirita mondo, kio ili faris por atingi tiu situacio. Ĉu li estas en la nomita infero aŭ en la ĉielo, kio ili faris? Kaj tiuj mesaĝoj, tiuj komunikaĵoj avertas nin pri tiuj noticioj, ĉu ne? Pri la spirita mondo, kaj montras ke materialismo kondukas nin al infero, al sufero post la morto, kaj kion ni devas fari por atingi la ĉielon? Unue, ni devas labori en ni mem, en nia pensoj, kun niaj agoj, ĉu ne? Kaj fari la bono, ni devas aktivi estas en la bono, ni devas aktiva persono kiu faras la bono. Ĉar ni ne povas esti inerta personoj, maldiligenta. Spiritismo montras al ni ke nia feliĉo estas en nia propra manoj, kaj ni devas profiti nian tempon por studi, por klarigi, por combati nian malbonan instinktoj, ĉu ne? Kontraŭataki niaj malbona instinkto,
porque ni havu bonan, porque ni purigo nian perispiritan corpo, kai ni animo, brilus, antaŭ la tuta mondo. Kaj tio estas la vojo, kiu donos al ni feliĉo, kaj tiu vojo estas tute kontraŭ al materialismo. Espiritismo ne kontraŭas religion, male ĝi fortigas kredon kaj rekondukas homoj al bono, provizante esperon kaj fidon per konkretaj provoj pri la estonteco kiel parto de dia plano. La doktrino klarigas ke kredi aŭ ne kredi je la spirita vivo havas profundaj moralaj kaj ekzistaj sekvoj. Resumo de la demandoj 147. Temas pri la sorto de tiuj kiuj kredas nur je materio. La spiritoj klarigas ke tia vidpunkto limigas la komprenon de la vivo kaj povas konduki al morala indiferenteco. Ekzemple, se oni estas materialistoj, ne cortuchas, ni estas, ni ne sentas cone com la sofero de niai frato. Cada pessoa nesses indiferente, cada pessoa que estas indiferente, ele ne evoluas. Ele, la egoísmo, estas la malo, estas la malbono de nia sotsi. La amo, estas la bono. La egoísmo, estas la malbono. La demanda sente que vai dec oque, parolas ankaŭ pri materialismo, kaj diras que materialismo estas danĝera, la respondo estas clara, ĉar ĝi detruas la ideon pri respondeco post la morto kaj malfortigas la moralan senton. Nun ni parolos iomete pri filozofio rilate ao la materialismo. Limigo de la Roma horizonto. Materialismo reductas la homon al biologia estágio, ignorante la espiritan dimensio. Foresto de celo, se tio finiĝas per morto, tiam la vivo perdas sian pli altan signifon. Ĉu estas vero, ĉu ne? Se mi mortos kaj okazos restos nenio post la morto, kiel mi estrebos al prifortigo de mia essento, de mia capabla. Se la persona pensa stil, la celo de la viva estas nur la plezuro. Kaj la ĝuo de la vivo, la plezuro kondukas nin al malsano, kaj post la malsano kio okazas? Ni estas malĝoja, ni estas sen iluziĝintaj, ĉu ne? Kaj la moralaj konsekvencoj. Laŭ la spiritoj, la konscio pri postvivo instigas la homon al bono, dum ĝia neado povas konduki al egoismo. Comentario laŭ la spiritisma doktrino. En la verko kiu la ĉielo kaj la infero kaj la genezo, la samideo estas pli profundigita. La justeco dia ne povas esti komprenata sen la postvivado. La suferoj kaj malegalecoj de la mondo trovas klarigon per reenkarniĝo. La spirito estas senmorta kaj progresas tra multaj ekzistadoj. Ankaŭ en la verko Nosso Lar, que estas nia hejmo, de Chico Xavier per la spirito Andreo Ludovico, oni vidas priskribojn de la spirito vivo, kiuj kontraŭas la materialisman koncepton. Rilato com la moderna ciência e progresso. Kvankam scienco tradicie estis ligita al materialismo, tamen hodiaŭ ekzistas kampoj kiuj malfermas novajn perspektivojn. Kvantuma teorio montras ke la realo ne estas nur solida materio, sed ankaŭ energio kaj probablo. Aliaj progresoj de la scienco estas konscienco
Concio, estas la stato, este concia pri interna al simen, ao este concia pri stato ao objecto em la externa medio. De este sistema de vasta clarigo, analiso kaj debatoj inter filozofoj, sciencistoj kaj teologoj dum jarmiloj. Estudo pri concio sugestas que ĝi ne estis simple produkto de la cerbo. Esploroj pri proksima morto spertoj indikas eblecon de concio ekster la fizika korpo. Tiu elementoj ne pruvas la spiritismo, sed ili malfortigas la striktan materialisman paradigmon. Praktika pripenso. La credo e la spirito instigas respondecon. La vivo fariĝas lernejo de morala evoluo. La morto ne estas fino, sed transiro. Tio estas la praktika pripenso pri la spirita mondo, pri la eterneco de la spirito, pri la spirita mondo, kaj kiu klarigas nin spiritismo, que ni havas respondecon pri nia vivo, kaj pri la vivo de la personoj, kiuj estas ligita al ni. Niaj agoj estas tre grava, ĉar ni respondas pri ni mem kaj pri la agoj kiuj reflektas en aliaj personoj kiuj konvivas kun ni, ĉu ne? Kaj alia, la vivo fariĝas lernejo de morala evoluo. Do, la kialo de nia vivo, tiuj fakto kio okazas kun ni, tiu situacio kiuj Dioj metis nin, estas por que ni evolua, ne? Laŭ la morala vidpunkto. La morto ne estas fino, tute ne. La morto estas transiro. Ni nur forlasas la korpon, la materia korpo, kaj eniras en la spirita mundo, com nia individueco, nia espirito, kaj nia perispirito, kaj en la spirita mondo ni vidos la konsekvenco de niaj agoj. Pro tio, que espiritismo, oni ŝatas ke Allan Kardec mortigis la morton, ĉu ne? Ĉar espiritismo venis ĝuste pro tio, por diri al ni que la vivo daŭras, kaj pri tiuj penso ni povas konkludi que laŭ la instruo de Allan Kardec, materialismo estas ne nur filozofia pozicio, sed vivkoncepto kun profundaj konsekvencoj. La espiritisma doktrino proponas pri larĝan vidon, la homo estas senmorta spirito, respondeca pri siaj agoj, destinita al progreso. Do tiuj klarigoj montras al ni, kiel mi diris al vi, pri nia respondeco, ĉu ne? Que nia spirito estas senmorta, que ni estas destinita al progreso. Tio estas tre interesa, ĉar ni, kiam Dio kreis nin, ni limites em nia espírito, tiuj deziro progresse, constanta progresso. Kaj pro tio que la espiritismo doktrino estas tre valora por ni ĉiuj, ĉar ĝi donas em nia propra mano, em nia destino, em nia sorto. Do, caruloj, laboro. Isto acontecia pri via vivo, regu vin mente, ne? Oni devas regi nian vivon laŭ la klara vojo de la evoluo. Ni devas forlasi la suferon, la malsanoj de la malbonaj agoj. Ni estas karita por esti feliĉa en la regno de Dio, ĉar Dio nia patro ne deziras ke unu el siaj filoj estas malforta, estas malsana, tute ne. Se la patro de la teroj deziras la feliĉon de siaj filoj, imagu Dion, kion Dio deziras pro ni. Sed ni devas kolabori kun tiuj projektoj de Dio por ni, ĉu ne?
Dio havas grandan proyecto por ni, kaj kion li faras por tio? Exemplo em la libroj, nun li vidus en kelkaj libroj de espiritismo, kiuj temas pri tiuj temo pri materialismo, kaj la ekzemploj kiuj donas pri la espiritisma mondoj por ke ni estus tre singardaj kontraŭ tiuj instrui kiuj estas materialismo. Exemplo, em la libro Nia Reino, la autoro mem, post la morto, suferas en la espirita esfero, en la espirita mondo, que oni nomas ombreio, pro sia antaŭa vivimaniero. Kvankam li ne estis deklarita materialisto, tamen li vivis kun troa alegreco al komforto, ĉu ne? Malforta espirita konscio, manko de pli profunda preparado por la post-vivo. Analiso tio montras que praktika materialismo a vivimaniero povas estis esti tiel danĝera kiel teoria materialismo. Do, exemplo, ne sufiĉas ke ni konas la vivo post la morto, que ni konas espiritismo, ni devas nur koni la litero, la teksto, ni devas vivi, nia vivo devas esti viva flamo, kiuj sekvas tiuj vojoj, ĉu ne? Ĉar se unu persono estas materialismo, sed ili vivas dece nur fari la bono, li havas multe pli da oportuno kaj ŝanco esti feliĉa en la spirita mondo, ol tiu persono kiu estas espiritista kaj faras nenio por si mem, por la alia, ĉu ne? Por la progresso desse animo. La lia libro que em la Portugal os mensageiros em Esperanto de estes titolita lá senditoi, estas prescribita spiritoi que uresas legita ao latero pro alegitezo al posedaĵoj, pro passioj, pro vivo plena e sensaĵoj e la senso de la corpo, ĉu ne? Kaj tio estas aliaj aferoj kiuj malhelpas la progreson de la spirito kaj kiuj conducas ao materialismo, que estas la aligiteco ao la posedaĵoj. Ĉu ne? Se la persona havas bieno, havas automobiloj, havas edzinon kaj lasis en la mondo, kaj ili estas tre alkroĉita al tiuj aferoj, li suferas en la spirita mondo, ĉu ne? Kaj ankaŭ se la persono estas havas pasioj, que la pasio conducas al mundo da krimoj, ao jaluzo, ĉu ne? Kaj tio ankaŭ ne devas forigi de nia animoj. Kaj ankaŭ persono kiu vivas nur por la sensoj e desses manĝemuloj, essas personas que falas muito da sexo, ĉu ne? Kaj tiu persono ligas al tiu sensacio, kaj ankaŭ estas aliaj aferoj kiuj malhelpas la feliĉo en la spirita mondo, kaj tiuj kiuj ligas nin al la materia mondoj, malutilas al niaj spirita vivo. Komentario: materialismo kreas vibraj ligoj, kiu malhelpas la spiriton leviĝi. Mi pensas ke nia celo en ĉi tiu mondo estas leviĝi nian animon, ĉu ne? Per constanta estrebado ao laboro, ao progresso, ao estudado, ao bonae água, ni supremiras nevidebrae estuparam ao la supro de la evoluo, ĉu ne? Kaj lateralismo malhelpas tiuj leviĝon de la animo. Pro tio oni devas kontraŭbatali ĝin en ni mem, unui en ni mem, ĉu ne? La lia libro, que estas em la libro Libertação, em la Portugal o nome diz Libertação, em Esperanto, povas diri Liberiĝo, apenas pli kompleksa kazo de spiritoj kun intensa intelekto,
sed morale ligita al malbono, do vidas tie ĉi ke nur la intelekto ne donas la flugiloj al la spiritoj por atingi altan regionoj. Vi devas ankaŭ havis la moralan parton. La morala parto kondukas nin fari la bonon, ĉu ne? Ili negas la spirita realeco aŭ mizuzas la acion. Analizo profunda ne sufiĉas inteligenteco. Materialismo aŭ orgojla menso povas konduki al spirita stagnado. Ĉefa instruo de André Ludovico pri materialismo. En la verkaro de André Ludovico, que estas pri ol 10 libroj, kiu estas ricevita de la mediumo Chico Xavier, montras pluraj historioj pri la personoj kiu estis enkarigita en la tero, kaj estas materialismo, ni vidos la instruo kiu tiu libro alportas al ni. La penso formas la realo. Materialismo pensado densigas la espírito. Oni povas diri ke densigas la perispirito, ĉu ne? Ĉar spirito estas nur energio. Ĉar nia spirita korpo, kiu estas la perispirito, fariĝas densa, malhela. Aligiteco estas ĉeno, iu pli oni alkroĉiĝas al materio, des pli malfacila estas la liberiĝo post la morto. La personoj kiuj metas siaj vivos, intereso en la materio, post la morto multe suferas, ĉar ili sentas sin kiel mizerulo en la spirita mondo, ĉar ili ne akiris la riĉaĵon de la spirito, ĉu ne? Se oni koncentriĝis nia tuta vivo en ĉi tiu mondo, post la morto ni multe suferas. Pro tio ke tiu instruo de Allan Kardec, de tiu doktrino de espiritismo, estas tre grava, ĉar preparas nin por la estonteco, porque kiam ni morto, nia spirito kapablos foriri rapide de nia korpo, kiu estas malnova vestaĵo, kiu ne plu taŭgas por ni, kaj ke ni liberiĝu kaj iru al lumaj regionoj, kaj ni trovos aliaj spiritoj, kiu estas ankaŭ feliĉaj, kaj ni de ĉiuj deziras esti feliĉaj, ĉu ne? Kaj en tiu mondo ne plu estas sufero. Pro tio ke tiu doktrino estas tre grava por ni ĉiuj. En la komenco mi diris ke ni devas formete de nia imenso la antaŭuĝojn de espiritisma doktrino, ĉar kelkaj metas havas interesoj, ĉu ne, kaŝita intereso, kaj diras ke espiritismo ne estas bona, kaj tiel plu, kaj vi antaŭscias kio okazas, ĉu ne? La spirita vivo estas daŭrigo. La morto ne ŝanĝas subite la internan staton. Tute ne. Kiam ni mortos, ni ne fariĝis subite anĝelo. Ne pensu pri tio. Kiam ni mortos, ni estos la sama, com la sama penso kiu ni havas dum la vivo, com la sama energio, do ne atendo la morto por solvi la problemo de la vivo. Tuj komprenu via situacio, kiu vi bezonas fari, porque vi estu nova personoj por eniri en la nova tero, ĉar ni eniros en nova mondo, kiu estas la mondo de regenerado, kaj tiu mondo estas de persono pli feliĉa, kaj ni devas meriti eniri en tiu mondo, ĉu ne? Do ni devas labori kun ni mem. Relato com la instruo de Kardec. La instruo de André Ludovico confirmas kaj concretigas tio kiu instruis Allan Kardec en la libro de la Espírito. Materialismo malfortigas la moralan senton. La credo e la spirita vivo instigas respondeco. La postvivado estas logika daŭrigo de la tera ekzistado.
Nun ao vermos ao fino de nia para o lado, cainiros ao pratica concludo, materialismo, nistos no ideio gestas vive maneiro, Andreu Ludovico Montas la sequoi post la morto, realismo prescriboi, la espiritismo doctrino invitas al interna transformo, mal pli da aligtetsu, pli da espirita conscio. Bom, estas tio que o mi prepares por Dio. Ladislau, mi faras demanda. Kio okazas al la persono kiu ne kredas la ekziston de spirito en la korpo? Kio okazas post la morto? Ne, kio okazas dum la vivo. A la persono kiu estas materialista. Kiu ne kredas la persona que la ekzisto de la animo. La persona que ne credas ela existo de la animo. De tua persona, ele desiras joy, né? Ente teu vivo, teu que o lhe povas. Que exemplo, teu e sequo, o lhe povas imag, individuete ao natsi. Exemplo, se mi ne credas que existas la espírito que post la morto ocasas nenio e povas este crimulo né? Se mia naibaro havas belan automobilo kai mi ne capabras aceti vexar mi povas mortig mia naibaro por prene de automobilo chai me desiras vive la momento né? Ne pensas pela consequência. Ĉu li povas sin stimulita a ami aliaj persono? Mi pensas que ne, la persona estas tre egoisma, kaj tio persona pensas nur en siaj plezuroj, en siaj vive maneiro, ele desejas la bona nur por si, kaj ne por la alia. Pro tio que ame la proximulo estas tre malfacile. Do la materialismo stimulas la egoismon. Vi pravas. Al mem amo. Al mem amo. Né? Contraue la persona que o credas, la existam de la spirito, pela vivo daurigos post la morto, que li evoluos, que li progressos, agas tute malsame, né? Essas tute malsama directo. Exemplo, uma pessoa que esses materialismo, que o pessoa três chatas potentes entre o mundo, ele desejas rechargem, ele desejas alta e posteno em administrado de entrepreno ao em la governiestro, ele desejas have multe da povo entre teu mundo, chai com povo, ele povas, ele successas joy, ele successas aquele mono, presuro, teu essas lá consequências de materialismo. Cai, uma pessoa que o essas espiritistas, que o imetas em lá o nua louco, viu, cai lá espiritismo, tio pessoa essas tranquila, ne desiras la alta e posteno de la mundo, cai tio pessoa anca ne desiras mixe com tio pessoa, que essas em político, exemplo, que no essas administrando, né? Tio pessoa essas tranquila que desiras vive sendo vivam, modeste, já lhe disseste que essas iam múltipli bono que o atendas nem poste da morto. Yes. Do estas bone farid espiritista. Compreendível. Já
que ni mortos, lá morto ne transformos ni. Lá morto nur malcachos que uni estas, né? Que estas em la corpo, sin estas forte, ni malcachas, ni inclinui, ni desiro, sed que ni mortos, tinham estas malcachita, do la morto malcachas la persona, do de debas, esses três engarda com ni aí, desiro, ni sinteno, que ni mortos, ni estos submetita, ao laiudado de la Dio, né? De Dio, la Tiopova. Yes. Doni ni povas defi l'aspectanto pripens pri tio, pri la enhavo de tiu ĉi studo, né? Isso. Pri via stontezo. Isso, nu me faros demando al vi. Ĉu vi memoras que materialismo havas du flankoj, laŭ la sinteno de la persona. Ĉu vi memoras tiuj du aspekto de materialismo? Mi ne komprenas. Em la prelegado me diris que materialismo havis du aspektoj. Ĉu vi memoras pri tiu du aspektoj de materialismo? Ne. Uno estas la intelecta, estas la persona neas la espírito. Essas duram la menso de la persona, cai la pratica, essas la intelecta, uno flanco, lá ali essas la pratica. Essas vive nur por materiei aferoi. Que la dua aspecto essas dangeras, né? Yes. Que generale la aspecto que essas la pratica, la vive nur por materia afero, essas la pli tangera. Se la persona, essas nur em la menso, la intelecto, que ne credas em la espírito, cai ne malutilas de new persona, nessas muitas da dangeiro, se la persona vivas nur por la materia afero, li faras multe da damaggio em tiu mundo. Ne akiras respondetsum. Ne akiras respondetsum, kai ankaŭ tio ili faras multe da malutilo ao la proximulo, ili deziras que la naibaro havas, né? Em nacio menciona vidas lá milito uno nacio deziras lá de charge de alia nacio porque que essas lá milito, né? Lá materialismo. Yes. Bom, né? Me trapassos que vem minuto. E por mim, coromancas do minuto. Yes. La horloĝo de la komputilo estas kontraŭa. Sede, oni devas ankaŭ konsideri que ni estas em la mondo, ni devas vivi em la mondo, sed ne nur por la mondo. Kaj oni povas uzi la materio sem esclavidi al ĝi. Kaj ni devas kultivi amon, bonfaradon, kaj internan evoluon. Yes, mi invitas la spektantojn daŭrigi kun ni acompanante la studojn kiun ni faras pri la livro de la spirito, kiu enhavas la ĉefaj fundamentoj de la spiritisma doktrino. Né? Isso. Kaj nun mi adiaŭas vin. Yes. Para como al vitiui, cara e sabideranoi, tiui espectus tiu videoi, kai ni petas que su, beno ventiui, kai diz la venonta e recontidio. Diz
Bracumuri. Dankon diz. Donu Alni Patsum Patsum Donu Alni Patsum. Diz Larevido. Saluto Raia. Salutam, Yada. Danko, diz. Dankon diz. Islav Cessa. Bonega presento, Dankon Ladislav. Danko, Rai. Nestas felices que vi estas kuni. Raya. Raya Ankaŭ mi kun vi. Raya estas el kiu lando? Bulgario, Sofia. Tre bone. Moneg. Bracumuri. Ele parou de lá programa de Divanildo. Rodia. Diz. Diz, Carolui. Diz.